ก็ตอนนี้ผมก็ถึงที่อะไรอะเทศบาลทองผาภูมิแล้วนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทองผาภูมินะครับบรรยากาศก็แสงแดดก็ร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็มีลมที่แบบว่าค่อนข้างเย็นอันนี้ผมก็มาถึงที่นี่นะครับนี่ตอนนี้กำลังเดินมาที่นี่ครับแม่น้ำแต่ว่าน้ำเขาใสมากนะครับแล้วก็เย็นมากผมลองไปเล่นมาแล้วเมื่อกี้อันนี้ผมก็เลยไปถอดรองเท้ามาแล้วก็อยากจะมาเหยียบน้ำนะครับI hope we make it to our super Drove into the desert to look at the stars. Wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower will he break my heart? Did we stop growing 'cause it got too hard?You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Forget me, forget me not. Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June.I hope we make it to our super blue.I hope we make it super